На озере Белёв в Ширинском районе стало меньше отдыхающих. К такому выводу пришли специалисты заповедника «Хакасский». Ежегодно они проводят здесь соответствующие исследования, потому как зоны отдыха граничат с заповедными территориями. Мониторинг ведётся двумя способами: маршрутным и с помощью аэрофотосъёмки. В ходе маршрутного метода специалисты визуально считают количество машин на юго-восточном побережье Малого плёса озера Белё. Ежедневно проходят 8 километров. Аэрофотосъёмка проводится один раз за летний сезон, преимущественно на Большом плёсе, и фиксирует одновременно количество отдыхающих. В этом году получены следующие результаты. Пик посетителей популярного озера пришёлся на 14 июля, когда одновременно на берегу отдыхали почти 4,5 тысячи человек. В остальные выходные вдвое меньше, а в будни всего 1300. Это данные предварительные, потому как часть полученных в ходе исследования материалов ещё находится в обработке. Но уже сейчас можно говорить, что в этом году отдыхающих на Белё заметно меньше, чем, к примеру, в 2009 и 2010 годах.